Buonasera a tutti i miei concittadini e anche alle mie concittadine. Ho creato questo videochip perché volevo spiegarvi l'ordinanza contro 'e bott' a mur e i tric trac. Guagliù, vulimm fa 'e cose come si deve chist'anno, p' 'o bene vuosto e 'e tutti 'e cacciuttielli paurusi, m'avita fa na grande cortesia. Nun avite sparà castagnelle, tric trac e bott' a mur, tantomeno 'a bomba 'e Maradona, puveriello è pure muorto. Nun facimmo comme l'anno passato, che avite appicciato 'a casa comunale e avite distrutto 'o mercato e pure 'o campusanto. E che miseria è chesta? E visto che nun ve bastava, Ciruzzo ha perduto ddoje rete, Carmeniello l'hanno sparato, puveriello steva 'ncopp 'a casa soja, p' 'e fatte suoje 'ncopp 'o barcone. E Pascalino s'è bruciata 'a faccia. E no, nun se po' cchiù annanze accussì. Perciò chist'anno mettiteve l'anima in pace. Vuol dire che aggio fatto pure questa ordinanza, avite usà sulo 'e stelline 'e Natale, chelle 'e casa Cupiello, m'avite capito? Ah, io a questo punto io vi ringrazio assai e vi faccio tanti auguri in un buon anno. E doppo 'o scrittum v'aggio miso pure a tale e quale d' 'e stelline, accussì nun vi sbagliate. Ah, chi venne 'e stelline? E 'e stelline 'e venneno, 'e venne pure Carmelina. Voi jate, jate da Carmelina 'a Sciantosa, chella tene 'a puteca proprio aret 'a chiesa. Ecco, io penso che a questo punto il videochip è finito. Vi saluto a tutti quanti e mi raccomando, non appicciate i tric trac. Buon anno!